Prije otprilike 3 godine probudio sam se jedno jutro i primijetio da da me boli koljeno, bilo je naotečeno i u prvom trenutku mislio sam da se radi o nekakvoj beznačajnoj povredi, da će to za par dana proći. Međutim, i boli i oteklina su bili uporni. Prošlo je 2-3 tjedna, a to se nije povlačilo. I onda sam odlučio da ipak posjetim doktora, otišao kod svog obiteljskog liječnika koji je pregledao koljeno i rekao da, vidi se i Beckerova cista vam je isto naotečena, treba to snimiti pa da vidimo, i dao mi je uputicu za rentgensko snimanje. I nakon snimanja rentgenolog je rekao da na snimkama se vidi da su zglobovi potrošeni više nego normalno i možemo reći da imate početni oblik osteoartritisa. I onda sam dobio uputnicu za specijalista ortopeda, otišao kod specijalista sa tim slikama, on je to pogledao i rekao je aha, vi ste kandidat za umjetno koljeno. Mogu reći da mi se to nije ni malo sviđalo, on me je malo probao utješiti, rekao je ali dobro, možete nastaviti sa fizikalnom terapijom, pa će vam to valjda malo pomoći, pa onda kad bude bilo lošije, onda nam se javite da zakažemo termin za operaciju. I tako sam ja krenuo sa fizikalnim terapijama i davali su mi struje, pa terapiju sa magnetima, ultrazvukom, vježbe. To je pomagalo donekle, ali bol u koljenu je stalno bila prisutna. Onda sam počeo isprobavati razne prirodne preparate na bazi glukozamina, kondroitina. Oni su isto malo pomagali, ali bol u koljenu i upala su bili stalni. To se uglavnom nije dalo potpuno izliječiti. Igrom slučaja otkrio sam preparat Renartro. To je prirodni proizvod na bazi tamjana, smirne i proteina iz mlijeka. Znao sam da tamjan može biti vrlo dobar za zglobove. I počeo sam ga koristiti. Sjećam se da sam bio na nekakvom sajmu gdje sam dosta hodao i nakon par dana primijetio sam da je bol u koljenu nestala. Bio sam ugodno iznenađen sa tom činjenicom i isto tako i oteklina koja je bila prisutna se je povukla i nastavio sam uzimati Renartro i kako sam ga uzimao, tako je koljeno bilo sve bolje i bolje, fleksibilnost koljena se je vratila na prijašnju normalnu razinu i ja sam s tim proizvodom praktički bio izliječen. Tako da mogu reći da sam vrlo zadovoljan sa tim proizvodom. Evo, to je taj proizvod Renartro i ja ga mogu preporučiti svim ostalim ljudima koji imaju problema s bolovima u zglobovima.